Vanoi gam tina kukichate hozose na bon chawin jing ka pha Lajing August ni simsom ni lethum Saturday ni khuin zong jing ka thuso ngai ki duhite thuso ngai tau hite South India lang Bengaluru Khopi sunga leinoi la hole bangla ho a Zogam Thucheng Kisun ho cho mele hon social media la ho ana ta do le vin tu hin agam nei mi hon satain hin Doudal tau vin police on khulsil na anei hitai tin ki seye chuchi Zogam kiti su mang na dinga pan hin la ACSR layout police station hole Khopi sung vai po Bruhat Bengaluru Mahanagar Palika holoi che hiwin chuchi thilke sun ho cho ananoi mang tau vi chuchi thilke bol cho Bengaluru mi hon agel se le jing tau vin chuchi thilke bol cho na satain na Doudal vi Manpur lamka Khopi sunga asud ho bang ta chun Bengaluru Khopi sunge in zong aga sunuvin sutia chalo on ho chu police on khulsil na ani hitai Bengaluru mipi khon thilke bol ho chu asilam ta ala hita ji hin Bengaluru Khopi sunga agam nei mi ho akhona ki chum bol na kivet dan ho ahungum kha ding hi ki chati zatum ta so do hitai suchi Zogam Thucheng Kisun chu India suke na dinga na tong ho chalo na hidanin social media la ho Amit Sagar LKT kharin mipi ho hinga an phungdo tan police ho zong an het sa ta ji chun sutia Bengaluru Khopi sung chan ge ya Zogam Thucheng ga sun ho cho Nasatah Doudala Bengaluru mipi khon India gam sung ven bit na dinga panala chi na ding vin Amit Sagar LKT pan XKT social media platform mangchan Nasatah in an thlangsa pitai Chuchi Zogam Thucheng chu Bengaluru Khopi Agara Junction PWD quarter ACSR layout first sector Belundur muna Agara khusung lamlin pangla ho azong Kisun hidanin akiseye mele hon social media adia Twitter kiti tua X kiti social media platform mangchan Nasatah in an sampung levin Bengaluru police so an het sauvin Zogam kiti hi Christian country khat sim do na dinga India Myanmar le Bangladesh gam sung ho gop khom na dinga zonam mi hon to go na sim so hitin mele hon kol ho agam nei mi ho til sit na ding chun Nasatah in social media mangchan an het sauvi mele hon kol ho agam nei mi ho til sit na ding chun social media X platform mangchan Nasatah in an sampung le vitin the What's Point journal to so chun hin so do vi ACSR layout police station hon chuchi thilki bol ho cho khulchil na apan tau vin exon khauta akila ding hitin na phungdo tau vi chutia Bengaluru Khopi sunga na chatlo ho cho police hon a khol jing lai o hin maddo wang ane hi lai vi Kukizo Council KZC in August ni sim som ni le thum tuni khojing ka lam ni dan som ni khale minute som thum ting le Kukin picture chan pur KIC hall tuibo muna meeting ane ding o hi Kukizo Council noya ki khai thla lam kai zo si suchi meeting a apan chi na ding vin KZC an het sa taw vi Delhi Khopi aga kalsung Kukizo Council palai hon Minister of Home Affairs MHC to talks ane naw thu kho KZC report pin ane ding o chule tudang nang phabeb zong an sei khom ding o hi Minister of Home Affairs MHC suspension of operation SO group hoto New Delhi Khopi talks ane chai uchun Kukizo Council hoto talks ane kiruvin Kukizo Council in talks chungchang thu ho official ta apon do lo lai ho cho tuni ko meeting ane ting ole phun do dinga god o hitai tunai cha India Prime Minister Narendra Modi in Manipur state sung hong building hitin an kisain ahin la ama pa hong tapon atha be in hong kisaing kitan Prime Minister Narendra Modi in hong lungding September la sunga Manpur gam sung vilnaung neiding hitin thuso phabep chun hin so do tau vi ahin la India Prime Minister in itile Manpur state sung vilnaung neiding ham hoilai mun aphading ham ti khole aung nading ani khole aphat wang phon do hi la ye asi sa meni sim thum sang ni le som ni le thum ni khwa Manipur state sunga gal le tol an ki pan hitan hla som ni le thasagi wal gal le tol achi hla anung jing in song India Prime Minister Narendra Modi in Gale tol chung chang thua Manipur state sung vilna ahung nei kha lo lai hi Kuki Organization for Human Rights KOHR hon zani August ni sim som ni leni ni khochun muntina hobung zo si koma tepna lekha khat an so do vin suchi lekha chun seina Kuki Organization for Human Rights Trust in Manipur gam sunga Kuki le meleka a
galso na chunga zo khamin pan an kila jingin a hi idabang galpi hi iti hungkun do ham ti hi namsunga headgil na nei achinga thim ho to ki thuin an ki kholin a hi political economy land chale social issue chuma engsit na zia former chief minister and brain singin kukite chunga gal hin bola kuki ki ti thapot cho thasi midinga to gon hin ne akona ki pan hi ti hi kimuchi na hi tin kuki organization for human rights on apungdo vi hi si tokil hon chun achi sa December ni sim som lenga sangni le somni le li ni khon New Delhi muna puke walal vena Honorable MP Rajya Sabha Mizoram Chief Guest in report on the Manipur violence a historical contextualization of state-sponsored ethnic cleansing kiti lekhabu khanan kisodo in hi United Nations 60 Session Human Rights Council report Geneva Switzerland muna aung thungding September ni simget akipanding chule October ni simget chanchi thading hi sikin gon omna ding azong hin report an kipe na hi tin KOH war hon phongdo vi National Human Rights Commission azong criminal complaint an ki file in 3/14/0/2025 DRI sahi Commission in Chief Secretary Koma Action ala 7 days ka action taken report apidinga thupi abol na salo ni chunga zong tusan akiboi pijing na hi hitobang sun United States Commission on International Religious Freedom azong lekha an kithoni na hi Supreme Court of India azong and brain singin ato ogon ho apon do na viral audio record mangchain case khat zong an ki file in a hi ichu case number WPC number 702/2024 a hi audio tape chu the truth lab Hyderabad muna brain ocheng hinam ti phot chending in an ki thodin a hi chuti chun the truth lab report in song a hi mong 93% phot chet na 15 January 2025 in a hin pa Chuzawin Solicitor General and Biren Singh Khela Government Khela Pang Tusar Meta Tip na Dungzuin Central Forensic Science Laboratory CFSL in Zong Potset na hin naidingin atum na cho Supreme Court in ananop pita na hi ahin la Supreme Court in CFSL hon report hin bolo cho anasan pi pon ahin bol kin na dingovin asay na hi avelin 19 August 2025 ni ko CFSL report chun audio ata ahi athem hi potchen na neidinga ngan sin hi povin audio pau cho biren hi mong hinam ti potchen na neivin ti zo hi an ti pe uvin hi mabana hi ong thungding August ni sim som ni lenga sang ni le som ni lenga ni khwa chuchi biren case hearing umkidinga hi tokilon chun kuki organization for human rights hi funding umlo hi zi hin kithu khom na ngai chat hi jingin a hi koitabang Zogam khama kuki organization for human rights Kohur hin kithu pinom zongle lim hi jingin kipa ta a hi apoimo pena muntina hobung zo sin tauna le thumna hin geldo sedingin team nong kinin a hi tin kuki organization for human rights son tepna le heads ana hin bolu vi Russia se pai hoto pangkhom dinga Ukraine galdo dinga North Korea in ansol ho North Korea se pai ho damsela North Korea gamsunga ga kinungle ho cho North Korea President Kim Jong Un in analam to North Korea in Ukraine galdo dingin North Korea se pai ho mi sangsom walan solovin suchi hola North Korea se pai ho mi sagu walin Russia gamsung tule to Ukraine se pai ho na to phanau Crooks galmun la ho athina ato hitai North Korea in Russia te hi galdo dinga sipai api jing se ozong hilovin North Korea in Russia te so missile hole galman cha adang ho zong na pi jing wa hi tu so hi san hin na ki chai tai tu so ngai ho zo si na bon chawin ni khopa